Kia ora tātou. I tīmata i te karakia, te whakawātea i te huarahi hei piki mō mātou ki te pūtere. 18 nā kauana kia tae ai ki te tihi o te whare o te poho o Te Ranimōnoa. E haere ana ki reira ki te kimi kōrero, hītori rānei nā mea e hiahia ana i te whai mai, me tīmata rā tātou ināianei. Kia ora tātou. Ko, ko te taka i te tahataha, te kore mōhio tō hoiho i te, i, i te whenua. Ā, ko te wāhi kau ai koe, pēnā mōhio ana koe te whakakau inā kau ana, pēnā e hōhonu, e, e rākau rānei ka raro i te wai. Ā, koirā koe nā, nā mea hai whakatūpato i a koe. Ko nā, nā rori, ko nā kau ana i roto i te awa. Ā, koirā nā mea me, me, kia tūpato. Āe, te waipuke e, koirā tētahi nā mea wiriwiri katoa. Nā te mea, ka waipuke ana o Hinemataroa, ā, kāre koe ki te, te whenua, mai, mai, mai te hiwi ki te hiwi kei te, te rere o tō wai. Ko kore katoa te tāhuna. Ana koirā nā wā i pai ai te, te, te noho i te marae, nā te mea he maha koutou e noho ana i te marae, kāre koutou e āhua e, aia te, te kupu, kāre koutou e, e mokemoke, nā te mea kei rahi koutou kei runga i te marae e noho ana. Ko wētahi pea ka whakaae nā te mea kāre rātou e, kāre i hiahia te, te hīkoi, kāre i hiahia hōiho. Ko wētahi pēnei i a au nei ka whakahē nei ahau, nā te mea ka uru mai ana wērā mea nā ko, ko, ko uru mai he, he, he maha o nā tānata ka nei nō, nō runga i te whenua. Koirā te, te, tāku whakahē. Āe. Maha nā hō ko haria mau mai Tūrana, nā Nātira kare, kare noho e tino pai i a rātou wēnei, tēnei, tēnei, Wēnei whenua, nā te mea e rahi noa te wai e kore kai, koirā te mea nui karekau he kai. Kia kaha tonu te hoho i te kimi anō i tētahi kai māna hai kia ora ai a roto te takurua. Ā, tētahi ko nā waipuke, ka kore e mōhio te kauhue, hoari e te waipuke ko, ko mate. Ā, koirā te pai o ōna hoho konei nā te mea i tipu mai i roto i, i runa i nā whenua, mōhio katoa rātou pēhea te, te whakaora i a rātou. Āe, koirā i tātou i karakia i mua te haramai tana i runga i tā tātou hīkoi, hai whakatau ō tātou whakaaro ki runga i te whakapapa, hai whaka, te kaupapa i haramai tātou ki te mahi. Ā, kia pono ki ngā kaupapa e haramai ana tātou ki te mahi, kaua e whakahāwea, whakaiti i, i wētahi noa atu. Engari kia whakarono, kia whakatūpato i ngā tohutohu a ngā tāngata hari i a koe ki roto o te awa. Koirā. Kia ora tātou, kua tā mai tātou ki te poho o te raini mōnoa, i runa i ngā karakia i tīmata ai tātou i te manaakitanga o tō tātou kai, kaihana, ā, kua tā mai rā tātou ki konei. Nā kau ana 80, a 18 nā kau ana a te hōiho, whā hāora e noho ana i runga i te hōiho, Anei, ko tā mai tātou ki roto o Te Urewera, ā, ki te marae nei ko Te Poho o Te Ranimōnoa i roto nā te whenua o Te Pūtere. Kia ora tātou. He mea tautoko nā te Māngai. Pāho.